בעזר השם מסכת נזיר דף ט"ו, מיר שטייען דף י"ד עמוד ב' אינמיטן די עמוד אמר רב חסדא. ס'איז געשטאנען א מחלוקת רב ושמואל פריער, וואס איז די הלכה א נזיר וואס ער האט געהאלטן טעג פון נזירות, אבער ער האט געהאט א טומאה וואס איז געשען ביום גידול שער, די טייטש פון די ווערטער מיינט, ווייל ס'איז דא א מושג אמאל אז א נזיר דארף משלים זיין נאך אפאר טעג וואס ער דארף לאזן זיין האר וואקסן, ווייל מ'קען נישט מאכן קיין תגלחת אויף האר וואס איז ווינציגער ווי דרייסיג טעג אלט. איז אמאל קען זיין דער נזיר האט נישט געטאן קיין שום עוולה, למשל ליסטים האבן מגלח געווען זיין האר, איז אפילו אויב ער האט געענדיגט אלע זיינע טעג דארף ער נאך צואווארטן אביסעלע טעג כדי צו האבן גאנצע דרייסיג טעג פון האר, וואס וועט זיין אז ער איז געווארן טמא אין די טעג וואס ער איז סתם משלים, געווען א מחלוקת רב ושמואל צו ס'הייסט אינמיטן זיין נזירות אדער נישט, זאגט יעצט די גמרא אמר רב חסדא הכל מודים שאם קידש שער בדם, וואס איז די טייטש אז דער לאמיר זאגן מ'האט א נזיר. וואס די מ'האט געמאכט זיינע קרבנות, מ'האלט שוין טיף אינמיטן די איין און דרייסיגסטע טאג, און די איין און דרייסיגסטע טאג דארף מען ברענגען די קרבנות, מ'האט שוין גע'שחט'ן, מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, און מ'האלט גלייך פאר די תגלחת, און דעמאלטס איז ער טמא געווארן. דאס הייסט, די קידש שער בדם האט אזא אינטערעסאנטער טייטש, אז בשעת וואס די דם איז געשפריצט געווארן און ס'איז נאך אלץ געווען גידול שער, דעמאלטס איז ער טמא. קידש שער מיינט נאך אלץ געווען דעמאלטס הייליגע האר און דעמאלטס איז ער טמא געווארן. נאכן שפריצן, נאכן שפריצן פארן תגלחת. יא. איז. יא. איז מ'האט געמאכט די קרבנות, מ'דארף נאך גיין מאכן די תגלחת, יעצט נאך די קרבנות, פאר די תגלחת, איז איז דאס איז געשען צו אים אז ער איז טמא געווארן. אלע זענען מודה זאגט רב חסדא אז אין לו תקנה. אין לו תקנה. די גמרא האט פארשטאנען אין לו תקנה מיינט אויף קיינמאל נישט לעולם ועד. וואס הייסט ער בלייבט א נזיר לעולם ועד? די גמרא מאכט א חשבון. זאג מיר וואס צו טון. מגלח זיין יעצט, ממשיך זיין, מען קען נישט מגלח זיין ווען מען איז טמא. ס'האט נישט קיין דין גילוח נאר ער איז בטהרה ביז נאכדעם. אז ער איז טמא איז די תגלחת נישט קיין תגלחת. איז וואס זאל ער טון? ער זאל נאכאמאל וואס? נאכאמאל פראווען נזירות און נאכאמאל ברענגען קרבנות? מען קען נישט נאכאמאל ברענגען קרבנות, האסט שוין געברענגט די קרבנות, קען נישט ברענגען צוויי מאל קרבנות פאר דעם נזירות. האט די גמרא געזאגט אזוי, א נייע נזירות זאל זיין א נייע נזירות, די נזירות דארפסטו ענדיגן, די נזירות קענסטו נישט ענדיגן, דו האסט קיין שום וועג ארויס פון דעם נזירות. איז אזא סארט מענטש האט נישט קיין שום תקנה. יעצט דאס איז בעצם געבויט אויף דריי יסודות, א' אז גילוח איז מעכב אז ער זאל קענען אנהייבן טרינקען וויין, צווייטנס אז גילוח דארף זיין בטהרה, און דריטנס אז אז די גילוח דארף זיין צוזאמען מיט די קרבנות. יא ווייל אז נישט קען ער ווערן טהור, און נאכדעם וועט ווערן טהור וועט ער מאכן תגלחת. ניין, די גילוח איז נאר ווי ס'דארף צו זיין ווען עס איז צוזאמען מיט די קרבנות, און די קרבנות האט ער שוין געמאכט, און ער קען נישט שפעטער מאכן נאכאמאל קרבנות. איז אין לו תקנה. קען ער שוין. און דאס איז גלייך איינער נאך די צווייטע, קרבנות תגלחת. זאגט די גמרא, אליבא דמאן, ווי וועמען האט רב חסדא געזאגט זיין חידוש אז ער בלייבט אן קיין שום מהלך? אי אליבא דרבי אליעזר, כיוון דאמר תגלחת מעכבת תוך מלותי, אויב אזוי וליסטו. טענה'ט די גמרא אזוי. ס'איז דא א מחלוקת אויב תגלחת איז מעכב די נזירות, דאס הייסט אז ער מעג טרינקען וויין פארדעם. אויב מען האלט אז ביז נאך די תגלחת ביסטו א פשוט'ע נזיר, אויב אזוי פארוואס זאל מען נישט זאגן אז ס'איז אזוי ווי תוך מלותי, אזוי ווי ס'איז געשען פאר צוויי טעג צוריק, און אויב אזוי זאל עס סותר זיין און זאל אנהייבן פון אנהייב, און אויב ער הייבט אן פון אנהייב, דעמאלטס קען ער טאקע יא ענדיגן. ער איז געווארן טמא, ס'איז כאילו ער איז געווארן טמא אינמיטן, ער דארף ברענגען, ער דארף זיך מטהר זיין, ער דארף ברענגען קרבנות אויף נזיר טמא, אנהייבן פון אנהייב, אבער נאכדעם וועט ער קענען ענדיגן. אלא אליבא דרבנן, אויב מען גייט אליבא דרבנן, אמרי תגלחת לא מעכבת. אויב תגלחת איז נישט מעכב, קוק איך עס אן כאילו ער איז טמא געווארן נאכדעם. ער האט שוין געענדיגט מיט זיין נזירות, וואס הייסט אין לו תקנה, ער קען שוין טרינקען וויין, ס'איז גוט, ער קען גיין ווייטער אין זיין לעבן. איז אויב אזוי די קשיא, ווער, וועלכע שיטה האלט אז מצד אחד דארפסטו נאך א תקנה, און מצד שני איז דאס נישט סותר קען מען נישט אנהייבן פון אנהייב, ענטפערט די גמרא לעולם אליבא דרבנן, און אויב אזוי תגלחת איז נישט מעכב, ומאי אין לו תקנה, אין לו תקנה למצות גילוח, ער איז נישט מצליח צו מאכן גילוח כתיקונו, די גמרא באמת איז חוזר בו פון דעם דראמאטישן הלכה פון רב חסדא, לויט רבי אליעזר האט ער א תקנה, און לויט די חכמים האט ער א תקנה, לויט רבי אליעזר וואס מען טוט איז, ער איז זיך מטהר, ער ברענגט קרבנות פון א נזיר טמא, ער הייבט אן ציילן פון אנהייב ווייל ס'האט אלץ סותר געווען, און ווען ער ענדיגט ענדיגט ער ווי א מענטש און פארטיג. לויט די חכמים דארף ער גארנישט טון ווייל ס'איז כאילו ס'איז געשען נאך אלעס, ער מעג שוין טרינקען וויין פון פארדעם. איז וואס האט געמיינט אין לו תקנה? אין לו תקנה האט געמיינט אז למעשה האט ער שוין געענדיגט זיין נזירות, און מאכן גילוח קען ער נישט מאכן ווי ס'דארף צו זיין גילוח יעצט ווייל ער איז טמא. האט ער פארלוירן א מצוה פון גילוח, דאס האט געמיינט אינו תקנה, ער האט נישט קיין שום וועג צו מאכן א לכתחילה'דיגע ערנסטע מצוות גילוח. יא. אמר רבי יוסי בר חנינא, יעצט זאגט די גמרא א נייע גמרא, אמר רבי יוסי בר חנינא נזיר שכלו לו ימיו, נאכן ענדיגן ציילן די דרייסיג טעג, רבותי ער לעבט נאך, נישט כלו לו ימיו מיינט נישט אז ער לעבט נאך, און ער האט געענדיגט די מנין פון דרייסיג טעג, לוקה על הטומאה ואינו לוקה על התגלחת ולא על היין. באופן כללי האט א נזיר דריי זאכן, אז ער טאר נישט ווערן טמא, ער טאר נישט אפשערן די האר און טאר נישט טרינקען וויין. געקומען רבי יוסי בר חנינא און האט געמאכט א שפאלט. טומאה, אויב מען האלט נאך פארן ברענגען די קרבנות מיט אלעס איז מען נאך יא לוקה, אבער תגלחת מיט יין איז מען שוין נישט לוקה. פרעגט די גמרא מאי שנא טומאה דלקי, דאמר קרא כל ימי נזירו להשם, און די כל איז מרבה לרבות ימים שלאחר מלאות כימים שלפני מלאות, דאס הייסט אויב דו האסט נאכנישט צוגעענדיגט די תהליך פון טהרה די איין און דרייסיגסטע טאג מיט די קרבנות מיט תגלחת מיט אלעס, איז עס נאך אלץ א חלק פון דיינע טעג, ווייל די תורה איז מרבה ספעציעל אז ימים פון נאכן ממלא זיין די דרייסיג טעג איז כלפני מלאות, און פאר דעם איז דא מלקות, אי הכי אתגלחת נמי ליחייב. דאמר רחמנא כל ימי נדר נזרו תער לא יעביד על ראשו, דארט איז אויך דא א כל, און אויב אזוי איז דרש'נט מען דארטן אויך לעשות ימים שלאחר מלאות כימים שלפני מלאות, און אזוי ווי ביי תגלחת איז דא א פסוק, און די זעלבע זאך ביי יין איז אויך דא א פסוק, ובתו כל ימי נזרו מכל אשר יעשה מגפן היין, לעשות ימים שלאחר מלאות כימים שלפני מלאות. די קשיא פון די גמרא איז דא דריי זאכן, ביי טומאה שטייט כל, ביי די אנדערע צוויי שטייט אויך כל, און וואס די שפאלט, מיר גייען אריבער דף ט"ו עמוד א', ענטפערט די גמרא שאני הכא דאמר רחמנא וטמא ראש נזרו, מי שנזרו תלוי לו בראשו. די גמרא זאגט אז ביי טומאה איז דא א ספעציעלע פסוק, דארטן זאגט די תורה אז ער איז טמא געווארן און ס'שטייט ראש נזרו, דאס הייסט אז מ'איז תולה די נאמען פון זיין נזירות אויף די שערות ראשו, אז ער האט נאך די האר פון זיין קאפ. עס קומט אויס אז די תורה כאילו זאגט דיר מי שנזרו תלוי לו בראשו, א מענטש וואס ס'פעלט אים נאר די תגלחת, אויף אים איז געזאגט געווארן אז ער האט נאך אלץ א דין פון א נזיר לגבי די עניינים פון טומאה. מען רעדט דארטן וועגן טומאה, מען רעדט נישט דארטן וועגן יין מיט תגלחת אין די ספעציפישע, דאס הייסט אזוי די גמרא איז חוזר פון דעם כל כאילו די כל טוט עס. ניין, ס'איז נישט אלץ דעם, ווייל אויב מען גייט נאר מיט דעם ווארט כל וואלט אלץ געהאט די זעלבע הלכה, איז די גמרא זאגט ניין. ס'איז דא ביי טומאה א ספעציעלע פסוק אז טומאה ציט זיך ביז ער שניידט אפ די האר, וטמא ראש נזרו. דאס הייסט די פראבלעם פון טומאה איז ווי לאנג ס'איז נאך דא האר אויף זיין קאפ. איז אבער דא א ספעציעלע פסוק אז לגבי די ענין פון טומאה איז ער נאך אלץ לוקה, אבער לגבי די ענין פון תגלחת מיט יין איז ער נישט לוקה. זאגט די גמרא מיתיבי, פרעגט די גמרא מיתיבי א בפירוש'ע קשיא אויף רבי יוסי בר חנינא, נזיר שכלו לו ימיו, ס'איז א תוספתא, אסור לגלח ולשתות יין ולטמא למתים. דאס הייסט דו דארפסט גיין מיט דעם סדר פון די קרבנות מיט תגלחת אזוי ווי די תורה זאגט, סתם יעצט כאפן א גלאז וויין, סתם יעצט גיין און שניידן דארט, אלעס איז אסור. ביז דו ענדיגסט נישט, ואם גילח, אדער שתה יין, אדער נטמא למתים, אויף אלע פון זיי שטייט הרי זה סופג את הארבעים, בפירוש אז ס'איז דא מלקות, איינס צוויי דריי, נישט ווי רבי יוסי בר חנינא האט געוואלט זאגן, אויף טומאה יא, תגלחת מיט יין נישט, תיובתא, אפגעפרעגט רבי יוסי בר חנינא, האבן מיר געלערנט למעשה א געוואלדיגע ידיעה, אז נישט נאר ער טאר נישט ביז נאך, נאר ס'איז נאך דא מלקות אויך, ביז ער האט נישט צוגעענדיגט, האט ער נאכנישט צוגעענדיגט, און ס'איז דא מלקות אבער דאס איז די איין און דרייסיגסטע טאג. זאגט די הייליגע משנה. סותר נישט. זאגט די הייליגע משנה, וואס וועט זיין, יעצט היינט גייט מען לערנען א מושג רבותי אין די משנה, יעצט גייט חידושים גדולים. די משנה זאגט אונז א מושג, אז ס'איז דא אמאל א מציאות, אז א מענטש נעמט זיך אונטער נזירות הונדערט טעג, און חוץ פון דעם, בפירוש חוץ פון דעם, האט ער זיך אונטערגענומען נאך דרייסיג טעג, און ער קען מאכן אזא חדא מחתא, און די דרייסיג זאל ווערן מובלע אין די הונדערט, און מיט הונדערט האט ער געענדיגט די גאנצע. לפעמים, ס'איז דא א אופן ווי א מענטש קען, דאס רופט זיך אן מבליע זיין. מען קען מבליע זיין. זאגט די משנה, א מענטש וואס האט זיך אונטערגענומען הריני נזיר, א פשוט'ע נזירות, דרייסיג טעג, און לכשיהיה לי בן, ווען ער גייט האבן א יונגל וויל ער האבן דרייסיג טעג נזירות, און חוץ פון דעם וויל ער זיך אונטערנעמען ונזיר מאה יום, בפשטות דארף ער הונדערט און דרייסיג טעג. זאגט די משנה, אמאל קען מען עס, אמאל קען מען עס מבליע זיין, ווי אזוי? איז ער האט ערשט געזאגט הריני נזיר לכשיהיה לי בן, און ס'איז וויכטיג דאס אז ער האט ערשט געזאגט לכשיהיה לי בן, אבער ס'איז געקומען צו למעשה האט דער מענטש אנגעהויבן זיין נזירות פארדעם האט זיך פארגעשטעלט אפשר געבן א כאפ אריין יעצט ביז ס'וועט זיין ביז די קינד גייט געבוירן ווערן. זאגט די משנה אז ער האט אנגעהויבן זיינע, און וואס איז געשען איז אז נולד לו בן, מזל טוב, ס'איז אים געבוירן געווארן א אינגעלע אינמיטן. איז די דין אזוי. עד שבעים, אויב ס'איז געווארן תוך די ערשטע זיבעציג טעג, ערגעץ וואו אין די ערשטע זיבעציג טעג, איז לא הפסיד כלום, האט ער גארנישט מפסיד געווען. וואס הייסט לא הפסיד כלום? נישט נאר ער האט נישט מפסיד געווען, נאר ער קען אריין אריינלייגן די דרייסיג אין די הונדרעט. ער האט פארדונען, פעסט פארדונען. איז וואס איז פשט אז ער אז ער גייט אריין? איז די הסבר פון די הלכה שטייט זייער פארברייטערט אין תוס'. גראדע די תוס' איז נישט דא, נאר זייער אסאך מאל טרעפט זיך אזעלכע זאכן, דער תוס' איז, דף י"ג עמוד ב' אויבן, דארטן איז תוס' מסביר ווארט פאר ווארט און ער איז דאס מסביר זייער שיין. תוס' זאגט דארטן אזוי, לא הפסיד כלום, דאס איז די פערדע שורה פון אויבן, י"ג עמוד ב' אויבן, די לעצטע פון די ברייטע שורות אויבן, לא הפסיד כלום, פירוש, אחרי שנזירות בנו של שלושים יום מובלעים תוך ק' יום, עדיין, ווייל ער האט געהאט דעם קינד פאר זיבעציג טעג קומט דאך אויס אז ער גייט ענדיגן נזירות בנו, לאמיר זאגן ער הייבט יעצט אן נזירות בנו, גייט ער עס ענדיגן אינמיטן די הונדרעט, תוך כדי די הונדרעט. איז צוליב דעם קען מען רעכענען איינער זאל ארבעטן פאר די צווייטע, דארף מען דא גורס זיין אביסל אנדערש ווי ס'שטייט, אזוי שטייט אין די נזירות בנו של שלושים יום מובלעים תוך ק' יום עדיין דעיין ולמד ק' יום, אזוי איז ער גורס דא, דעיין ולמד ק' יום, וגם קומט אויס עולם לנזירות דבנו וגם למאה יום דנפשיה. פירט תוס' אויס, דאף על גב דמיד כשיוולד בנו צריך להניח את שלו ולמנוע של בנו, בעצם אויב נישט די חידוש פון הבלעה וואס וואלט ער געדארפט יעצט טון? ער וואלט געדארפט אפשטעלן זיינע און אנהייבן בנו'ס, פארוואס? שהרי קיבלו תחילה, ווייל למעשה, און דאס האט מען געהאט אין די פריערדיגע בלאט, אז אויב א מענטש האט זיך אונטערגענומען ערשט זיינע און נאכדעם בנו, קען ער ענדיגן זיינע, אבער אויב ער האט זיך אונטערגענומען בנו פארדעם און נאכדעם און ער האט אין די הנהגה האט ער מחליט געווען צו אנהייבן זיינע, אבער ביי די קבלה האט ער זיך אונטערגענומען בנו, און ווען ס'קומט בנו דארף ער אלץ אפשטעלן אנהייבן בנו. איז בעצם דארף ער דאס טון. אפילו הכי, כיוון של בנו מובלעים בתוך המאה יום, עולין לשל בנו ולשלו. כאילו דו האלטסט אינמיטן דיינע, זיי ממשיך דיינע, און די דרייסיג טעג זאל זיין פאר ביידע. וישלים מאה יום ויגלח על שניהם ויביא שני קרבנות. האט תוס' געארט, איז אויב אזוי, פארוואס אין די פריערדיגע משנה, ווען א מענטש האט געזאגט הריני נזיר, עס איז געווען ונזיר כשיהיה לי בן, נאכדעם איז געווען הריני נזיר כשיהיה לי בן ונזיר, און דארט איז געשטאנען אין משנה אז ער דארף אפשטעלן און טון די אנדערע און נאכדעם צוריק גיין און משלים זיין, פארוואס דארטן האט מען נישט געזאגט הבלעה? זאגט תוס' הוא הדין לעיל, כי אמר הריני נזיר כשיהיה לי בן ונזיר, והתחיל למנות את שלו, אם נולד לו הבן למניינו ביום א' דאותם שלושים, אויב ס'וואלט געווען אין די זעלבע טאג, איז עולים היו עולים היו, ס'איז טאקע אמת, דארטן האט אויך געווען די הלכה אז עולים היו לבנו ולעצמו, כיוון של בנו מובלע בשל עצמו, דאידי ואידי ל' יום. נאר דארטן האט מען גערעדט אז ס'איז געווען צוויי דרייסיגערס, ער האט אנגעהויבן ציילן זיינע לאמיר זאגן צען טעג, און נאכדעם איז געקומען די נזירות פון זיין קינד, יעצט וואס עס קען נישט ווערן מובלע, ווייל די נזירות פון זיין זון ענדיגט זיך אין דרייסיג טעג ארום פון די צענטע טאג פון זיינע, קומט דאך אויס אז ס'ענדיגט זיך נישט אויף די זעלבע צייט, ס'איז נישט אינגאנצן מובלע, ווען ס'איז נישט אינגאנצן מובלע איז נישט דא אזא זאך. איז ס'איז דא איין אופן ווי אין יענע ציור וואלט עס אויך געווען אינגאנצן מובלע, אז די זעלבע איינציגסטע טאג וואס ער האט אנגעהויבן איז שוין געשען נולד בנו, און דעמאלטס קען מען טאקע נאר מ'דארף צוויי קרבנות. אבער ביי אונז וויבאלד אז איינער איז דרייסיג און איינער איז הונדרעט, סאך גרינגער ס'זאל ווערן מובלע האט מען דא דערמאנט יענע הלכה. נאך א פרט. וואס איז דער היגיון אז ס'דארף זיין אינגאנצן מובלע פארוואס קען מען נישט משלים זיין אויב ס'דא אז ביידע זאלן קענען חל זיין? זאל משלים זיין נאך א טאג איז דאס. איך ווייס נישט. כ'האב געזוכט די סברה. די חכמים האבן געגעבן אן אינטערעסאנטע הגדרה. כ'האב אביסעלע געזוכט. יא, ס'איז דער סברה וואס דו זאגסט ווערט דערמאנט, כ'האב עס געזען ערגעץ אין ספר אז די פשט איז אזוי, ווען ס'איז דא טעג אין די זעלבע דרייסיג וואס האבן אזוי ווי צוויי אנדערע מינים. יא יא, איינער איז אזא סארט א מובלע'דיגע טאג און די אנדערע נישט, דאס ארבעט נישט ווייל דו ווילסט אזוי ווי צוזאמשטעלן צוויי סארט. איז ער דארף זיין אדער ציילסטו אים אינגאנצן בנפרד, אדער ציילסטו אים אינגאנצן אלס א חלק אינעווייניג. פארדעם פריער איז מסתמא נישט געווען מובלע, האט מען געדארפט מאכן אינגאנצן אפגעטיילט. זאגט תוס' אבער נאך איין וויכטיגע אין פשט, פשוט פשט, ודווקא כי קיבל נזירות דבנו ברישא, דמיד שנולד הוי זקוק למנות אותו, צוליב דעם אהני הבלעה, ווייל ס'גייט זיך יעצט אנהייבן בנו בכל אופן, שאלה איז נאכדעם וואס גייט זיין, ער האט שוין געציילט לאמיר זאגן 65 טעג פון נזירות עצמו, יעצט ווען זיין קינד ווערט געבארן מוז מען אנהייבן יעצט בנו, ווייל ביי זיין קבלה האט ער אנגעהויבן מיט בנו, צוליב דעם אויב ס'דא הבלעה שוין עט עס ווערן מובלע, אבל. קיבל נזירות דמאה יום בראשה, ווען ער האט זיך מקבל געווען האט ער געזאגט ערשט 100, שפעטער האט ער געזאגט אז ווען ער וועט האבן א קינד זאל זיין נאך 30. איז אפילו נולד לו הבן קודם מעיין יום, צריך להשלים המאה יום בראשה כשקיבל עליו תחילה. מען דארף ערשטע זאך ענדיגן מיט די 100. דלא חייל נזירות בנו עליו עד השלמת נזירותו. פארוואס? דו האסט ערשט זיך אונטערגענומען 100, ענדיג דיינע 100. קומט אויס ס'נישט פשט אז ס'איז געווארן נזירות בנו, איז ווי ביסטו געווארן פטור? דו האסט נאך אלץ דעם דעם התחייבות דעם נזירות בנו. נאר אויב א מענטש האלט אינמיטן א נזירות און מען פרעגט אים נישט און ס'איז אינמיטן חל נזירות בנו און ס'ווערט מובלע די גאנצע, איז דאס פאסירט נאר אויב זיין קבלה איז געווען לכתחילה פון נזירות בנו, דעמאלטס וועט עס ממילא חל זיין, אויב אזוי וועט העלפן הבלעה. טאמער האט זיך מקבל זיין אז ס'וועט זיין בתוך, קען עס ארבעטן. טאמער זאגט מען היום טאמער. אויב א מענטש איז זיך מקבל לכתחילה אז ער וויל ס'זאל ארבעטן בתוך, איז א שטארקע סברא אז ס'זאל קענען ארבעטן, ווייל מ'זעט דאך אז ס'האט א מציאות אין ארבעטן, אלעמאל איז עס נאר שאלות, א מענטש קען זאגן איך וויל נישט זיין קיין נזיר אויך נישט. א מענטש קען זאגן איך וויל זיין א נזיר לעילוי נשמת ר' שייעלע. ס'וועט נישט העלפן. איך וועל זאגן וואס איך מיין מיט דעם משל, איך מיין עפעס. איך מיין צו זאגן א מענטש האט געזאגט איך וויל זיין א נזיר פאר מיר, און צוליב דעם ווייל כ'האב געהאט א קינד, זאלסטו זיין געבענטשט, ווער שטערט דיר? וואס איז נזירות בנו? ס'איז סך הכל נאך א נזירות, ער האט דאך מקבל געווען נאך א נזירות ווייל ער וויל גיבן א שבח והודאה לקדוש ברוך הוא, אזוי תוס' געברענגט. איז אויב ער נעמט זיך אונטער אז איך וויל ס'זאל זיין איינע מובלע אין די צווייטע, ווילסטו ווילסטו מאכן איינמאל נזירות, פאר צוויי סיבות. ער זאגט אבער אויף וואס וועט זיין מיט צוויי קרבנות? ער וויל ברענגען צוויי סעטים פון קרבנות. קען זיין יא, אין הכי נמי. יא. יא, ס'איז איינע פון די קדשים'דיגע סארט הגדרות אז ס'ווערט מובלע דא. זאגט די הייליגע משנה ווייטער. מיר האבן געהערט די שאלה. זאגט די הייליגע משנה ווייטער. די די משנה האט געזאגט אלעס ביז יעצט, מיר גייען צוריק צו די משנה דף ט"ו עמוד א', דאס איז אויב ער אויב ער האט געהאט דעם קינד עד שבעים. זאגט די משנה לאחר שבעים, אויב האט ער געהאט זיין קינד ווען ער האלט שוין אין די זיבעציגערס פון זיין אייגענע נזירות, דעמאלטס די הלכה איז אז ס'איז סותר. יעצט, דא דארף מען צוויי זאכן פאררעכטן אין די משנה, ערשטנס די ווארט שבעים נעמט מען ארויס, און צווייטנס די ווארט סותר מיינט נישט אזוי ווי אלעמאל, נאר סותר מיינט אז ס'איז מפסיק, ער פארלירט עס נישט, ער איז פשוט מפסיק און ער נעמט זיך אונטער יעצט נזירות בנו אויף דרייסיג טעג, און נאכדעם איז ער משלים אלע איבעריגע טעג וואס ער דארף. וויפיל ער דארף, יא. יא, דאס דאס איז אזוי טייטשט די רא"ש דא אויפן פלאץ. ער איז מפסיק את שלו, ער הייבט אן בנו און נאכדעם איז ער משלים וואס עס פעלט אים נאך. פירט אויס די משנה, ווייסט פארוואס? שאין תגלחת פחות משלושים יום. ס'איז אביסל א שווערע לשון. וואס ווי קומט אריין שאין תגלחת פחות משלושים יום? איז וואלט געדארפט שטיין ווייל ס'ווערט נישט מובלע, ווייל ס'גייט זיך נישט ענדיגן אין די זעלבע צייט. איז מ'וועט שוין זאגן ווי אזוי די רא"ש טייטשט דאס, אבער מ'זאל נאר וויסן צוליב די דריי ווערטער, צוליב די לעצטע פינף ווערטער, די רמב"ם לערנט די גאנצע משנה אינגאנצן אנדערש, און דעמאלטס איז די שורה איז כפשוטו. אז די רמב"ם רעדט וועגן שניידן די האר, און דעמאלטס שאין תגלחת פחות, ס'איז דא נאך א וועג צו לערנען די משנה, אונז האבן געלערנט די גאנג פון די רא"ש, די גאנג פון תוס', מיר האבן געזען אינעווייניג תוס', מיר האבן עס געלערנט אינעווייניג תוס', ס'איז דא נאך א גאנג וואס דעמאלטס איז די שורה בעסער, אבער אויב מען גייט מיט די גאנג פון תוס' מיט דעם רא"ש, איז דעמאלטס די שורה טייטשט זיך אזוי, אז היות אז נזירות בנו דארף זיין דרייסיג טעג, פארוואס דארף זיין נזירות בנו דארף זיין גאנצע דרייסיג, ווייל אין תגלחת פחות משלושים יום, וועט דאך אויסקומען אז ס'קען נישט ווערן מובלע, און אז ס'קען נישט ווערן מובלע דארף עס זיין באזונדער. דאס הייסט אז די עיקר ווארט איז ווייל ס'איז נישט מובלע דארף מען עס טיילן באזונדער. וועט איינער זאגן מאך נזירות בנו אין צוואנציג טעג, נו, בסדר, מ'וועט זיך עצה געבן. ניין, אין תגלחת פחות משלושים יום. אז דו הייבסט אן יעצט בנו, גייסטו ענדיגן ביי 107. איז אויב אזוי, ס'גייט זיך נישט ענדיגן מיט נזירות עצמה, ס'גייט נישט קענען זיין מובלע. איז היות אז די נזירות פון זיין קינד קען נישט זיין ווייניגער ווי דרייסיג טעג, דאס איז די סיבה פארוואס ס'גייט טעכניש קען נישט קענען זיין מובלע. ער מוז עס מאכן באזונדער, ווייל ווייל מען קען נישט מאכן ווייניגער ווי דרייסיג וועט עס נישט קענען זיין מובלע, און ער קען נישט זיין מובלע קען ער נישט, דארף דארף מען מאכן, דארף מען עס מאכן באזונדער. זאגט די הייליגע גמרא, דאס איז געווען די משנה. יעצט הייבט זיך אן בעצם די סוגיא. זאגט די גמרא, אמר רב, האט רב געזאגט, יום שבעים,. עולה לכאן ולכאן. זאגט דער רא"ש, רבותי רא"ש אינעווייניג דא, ס'איז דא געדרוקט אויף דעם אויף דעם עמוד דא אויפן פלאץ, אנהויב די גמרא, זאגט דער רא"ש, אמר רב, יום שבעים עולה לכאן ולכאן, אם נולד לו בן עד יום ע' ויום ע' בכלל, תוס' באמת לערנט אז ס'איז נאר אויב ס'איז די זיבעציגסטע טאג אליין. די רא"ש גיבט אזא לייג צו אז בעצם די הלכה וואלט געקענט זיין אין איינע פון די טעג פארדעם. יום לידת הבן עולה לכאן ולכאן, כיצד? זאגט די רא"ש, נולד לו בן יום ע' אותו היום עולה לו לשניים, תחילתו קודם שנולד לו הבן עולה לנזירותו כאילו הוא השלים ע', וסופו עולה לנזירות בנו ומונה ל' יום, שפעטער ער איז מונה ל' יום דארף מען גורס זיין מיט דער טאג, אזוי די עם יום זה, עם און דעמאלטס איז ער מגלח ביום ק', דהיינו ל"א לנזירות בנו, ויום ק' לנזירותו, ויום ק' לנזירותו הוי כמו יום ק"א, דכיוון דיום ע' עולה גם לנזירות בנו, חשוב כשני ימים לנזירותו. וואס טוט זיך דא? נארמאל איז די סדר מען מאכט תגלחת איין טאג שפעטער, ס'זיך אונטערגענומען הונדרעט, מאכט מען תגלחת 101. פשוט. זאגט רב, איך האב דא א אינטערעסאנטע מציאות, ער האלט די זיבעציגסטע טאג, ערגעץ דא אינמיטן זיבעציגסטע טאג, מזל טוב, דריי טעג נאכדעם האט ער געהאט א קינד, ווערט ממילא יעצט נזירות בנו. יעצט אלעמאל ווען א מענטש נעמט זיך אונטער נזירות אינמיטן טאג, איז דער טאג וואס האט זיך אנגעהויבן דריי אזייגער נאכמיטאג איז דער ערשטער טאג. וחוץ מזה איז דא די מקצת היום ככולו וואס אנהייב דער טאג איז געווען לנזירות עצמו, איז אויב אזוי האט ער שוין געהאט גאנצע זיבעציג פאר זיין אייגענע נזירות. שוין. יעצט קומט אויס אבער א אינטערעסאנטע זאך. ווען דו גייסט אנקומען צו ווען דו גייסט אנקומען צו דער הונדערטסטע טאג, דער הונדערטסטע טאג איז דער יום ל"א לנזירות בנו, נישט דער יום ל', ווייל דער טאג זיבעציג גייט מיט פריער, יא, ווען ער וואלט אנגעהויבן 71 ביז הונדערט איז הונדערט די דרייסיגסטע, 71 איז דער ערשטע איז הונדערט די דרייסיגסטע, אבער היות עס איז געבארן געווארן איין טאג פאר 71, איז 99 געווען די דרייסיגסטע טאג, איז יום ק' איז זיין איז ברענגט ער קרבנות. זאגט אויף דעם רב, מען גייט מאכן א חידוש על גבי זה, אז די נזירות עצמו קען כאפן א טרעמפ מיט דעם, און די נזירות עצמו קען ברענגען אלע קרבנות ביום ק', ווייל היות אז לגבי נזירות בנו איז ער א לכתחילה'דיגע, קען ער זיין לגבי נזירות עצמו א בדיעבד'יגע, ווייל דער טאג ברענגט מען שוין קרבנות. מען האט נאכנישט געענדיגט פשט פארוואס. מקצת היום ככולו, זאגט דער רא"ש, והיינו טעמא, משום דמדאורייתא מותר לגלח ביום ק', דמקצת היום ככולו, זאגט דער רא"ש, ווען מען קען נישט ברענגען די הונדערטסטע טאג מאך איך נישט אזעלכע מיגו'ס, ווייל איך ברענג, נאר בעצם אלעמאל קען מען בעצם ברענגען די הונדערטסטע טאג בדיעבד, ווייל מקצת היום ככולו, באמת די קומענדיגע בלאט, די ערשטע משנה אין די דריטע פרק, איז אלץ געבויט אויף דעם, און מיר האבן עס געהאט ביי די סוגיא פון בר פדא מיט רב מתנה, אז לכתחילה דארף מען ווארטן ביז 31, ואם הביא ביום שלושים יצא, ווייל בדיעבד זאגט מען מקצת היום ככולו אלעמאל. איז זייער גוט. איז דער הונדערטסטע טאג וואלט מען סתם אזוי געקענט בדיעבד. איז אויב היינט איז דו ביסט אין א עקסטערע ציור אז ביי דיר איז דער יום ק' לכתחילה לגבי די סדר קרבנות פון נזירות בנו, לאזט מען דאס שוין צוריק גיין צו דאורייתא אז מען קען ברענגען דעם יום ק' אויך די קרבנות עבור עצמו. עד כאן דברי הרא"ש בהסברת דברי רב, אז דאס האט רב געמיינט מיט די שורה, אמר רב, יום שבעים עולה לכאן ולכאן, האט רב בעצם געוואלט א נפקא מינה להלכה, ער האט געוואלט ארויסברענגען אז ס'וועט אויסקומען אז די הונדערטסטע טאג קענסטו עס ברענגען. איז וואס קומט אויס, און מ'גייט עס זען יא בהמשך פון די יעצט אין די גמרא אליינס, אז די חידוש פון אונזער משנה איז געווארן שטערקער, ס'איז געווארן שענער, די משנה האט אונז געזאגט רבותי ס'איז דא א חידוש אין הבלעה, די עולם האט געשריגן קולות, ריכטיג? וואס איז פשט אין הבלעה? ווי קען זיין הבלעה? פארוואס? נע נע, ס'איז בעסער ווי דעם, צוליב די הבלעה האט מען נאך פארדונען א טאג נאך אויך. ס'איז נאך אפילו צוריק געגאנגען, ס'איז געווארן אז ער קען ברענגען די קרבנות ביום ק' כתוצאה מזה, און מיר קענען עס פארשטיין גראדע די לעצטע חלק, ווייל ס'איז א מציאות אז ס'ווערט א מקצת היום ככולו צו ביידע זייטן, נישט צוליב רב. סתם אזוי, אין די משנה שפעטער זאגט שוין דעם חידוש מ'קען זאגן מקצת היום ככולו אויף ביידע זייטן. ביידע זייטן מיינט מען אז די אנהייב טאג איז לנזירות עצמו און די סוף טאג איז פאר די אנדערע נזירות. איז אויב אזוי קומט אויס אזוי. תנן, פרעגט אבער די הייליגע גמרא, אין אונזער משנה האבן מיר געלערנט נודע לו עד שבעים לא הפסיד כלום, שטייט ואי סלקא דעתך עולה לכאן או לכאן, איז גורו מיסגר, דאס מיינט פארדונען, די גמרא'ס קשיא איז, וואלט די משנה געדארפט זאגן אז ס'איז דא אמאל א מושג וואס נישט נאר מ'איז מבליע, וואס מ'פארדינט נאך, מ'גייט ארויס מיט רעשטע. אה? ער טוט דונען א יום נזירות, נאכאמאל, ער דארף נישט די קומענדיגע טאג, ער קען שוין, ס'דא מענטשן וואס די ערשטע הזדמנות וואס זיי האבן פארן זיי שוין א נסיעה צו חוץ לארץ, ער קען פארן א נאכט פריער, ער האט געענדיגט מיט דעם ביום ק, איז איז פארוואס האט די משנה נישט ארויסגעברענגט, ס'כאילו א שטארקע קשיא אז. ווען ווען ס'וואלט געווען אזא מציאות וואלט עס זיכער די משנה געזאגט, ווייל די משנה איז דאך מתייחס צו דער מין חידוש, וואלט די משנה נישט ארויסגערעדט אז ס'איז דא א א בעסערע חידוש. זאגט די גמרא, אלא בדין הוא דלא ליתני עד שבעים, איז די רא"ש זאגט דא אז די ווערטער איז ממש סתרי תורה, מ'דארף א גאנצע צייט זאגן אידישע ווערטער דא. ער זאגט קלאר, ס'איז כאילו ס'וואלט געשטאנען, אלא בדין הוא דלא ליתני עד שבעים לא הפסיד. ס'איז בדין וואלט וואלט נישט געדארפט שטיין לא הפסיד, און דער רא"ש לייגט צו אז די גמרא וויל זאגן בעצם וואלט געדארפט שטיין אז עד שבעים הרוויח, אזוי וואלט געדארפט שטיין, איז פארוואס שטייט לא הפסיד, נאר משום דקתני סיפא אחר שבעים סותר, וואס סותר האט מען שוין פריער געזאגט אז אויב ס'איז אחר שבעים דארף ער גאנצע ק"ל יום, ער קען נישט מבליע זיין אויב ס'איז אחר שבעים, ס'איז נישט באמת סותר, ער איז מפסיק דרייסיג טעג און ער איז משלים, בקיצור ס'קומט אויס א פולע 130. כלפי ביחס צו דעם האט מען געזאגט קתני רישא שבעים מיינט מען צו זאגן לא הפסיד. מען וויל זאגן די חילוק פון 130 מיט דריי מיט 100. אבער באמת איז דא א שטיקל הרוחה אויך. ווי דו האסט פריער געפרעגט, זאגט זיך די תירוץ פון די גמרא עפעס בעסער, אז די איתגורי איתגר איז למעשה נישט ממש מיט די מנין הימים, ס'איז ער האט פארדונען אז ער קען טון די קרבנות מיט די אלעס איין טאג פארדעם. עס קומט אויס מען קען עס ארויסברענגען אבער דא איז מען פארנומען צו רעדן וועגן די מנין צו מען קען עס מבליע זיין אדער נישט, איז די דגוש נישט געגאנגען זאגן וואס נאך, די דגוש איז געווען דא קען מען עס מבליע זיין און דא קען מען עס נישט מבליע זיין, דאס איז די גמרא'ס תשובה. תא שמע מסיפא, ברענגט די גמרא א ראיה מען וויל זען צו רב איז גערעכט פון דעם סיפא פון די משנה, נולד אחר שבעים, איז די הלכה איז אז ס'איז סותר, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט אז סותר מיינט אז דארף גאנצע 130, אן די ווארט שבעים איז נישט גורס, איז וואס די קשיא? איז די רא"ש רעדט אויס אז די קשיא איז, א מינוט איך ליין דא די רא"ש, כ'ווייס נישט ביי אייך איז דאס די זעלבע, ס'איז ממש סוף די שמאלע שורות, זאגט די רא"ש אזוי, ולרב אם נולד לו ביום ע"א אמאי סותר, הרי מובלע נזירות בנו בתוך הק'. די רא"ש זאגט, לויט וואס וועט זיין אז ס'ווערט געבוירן 71? איך איך פון היינט איך ביז ק האב איך פולע דרייסיג. איך וועל מאכן אז די איין און זיבעציגסטע טאג איז געווען מקצת היום איז שוין געווען דא 71 און און פאר מיר איז דאס פאר די פאר די נזירות בנו איז געווען א אנהייב און אויב אזוי קען ער עס ס'איז עולה לכאן ולכאן יענע טאג. קען ער ברענגען ביי כ"א, אבער ס'איז געווארן אינגאנצן מובלע, אין די משנה שטייט אז ניין, זיבעציג איז די ענדיגט זיך עס, לכאורה די סיבה איז ווייל מ'קען נישט נוצן איין טאג לכאן ולכאן, איז אויב ס'איז געווען ביי 71 איז אויסגעקומען אז איך קען אים נישט נוצן אז ס'איז די אנהייב פון נזירות בנו, ווייל ס'איז געווען אינמיטן די 71'סטע טאג, איז 71 גייט פאר נזירות עצמו. און אויב אזוי איז עס נישט מובלע. די משנה געשטאנען 71 איז שוין נישט מובלע. לויט רב פארוואס קען עס נישט זיין מובלע? ס'איז עולה לכאן ולכאן. ענטפערט די גמרא, דא דארף מען זעצן, מאי אחר אחר אחר. דאס הייסט, נישט 71 טאקע יא, פון 72. פון 72. פרעגט די גמרא וואס אבל אחר ממש 71 מאי הכא נמי דלא סתר, אי הכי מה איריא דתני נולד עד שבעים לא הפסיד כלום, אפילו אחר שבעים נמי, אמרת לא סתר. בקיצור די גמרא פרעגט עס שטייט אחר, אלא שמע מינה אחר ממש, וכן מתניתין לרב שמע מינה, איז טאקע א ראיה פון די משנה נישט ווי רב. האסט געהערט מסכת נזיר'דיגע שפראך? דאס איז לשון נזיר משונה. וכן מתניתין לרב שמע מינה. איז טאקע מוכח! שטייט נישט אז וואס. איז טאקע מוכח אז נישט. דאס דאס אזוי אזוי ווערט אויסגעפירט די גמרא אז לכאורה איז אפגעפרעגט רב פון די פשטות המשנה. ווייל אויב די פשטות המשנה שטייט אז אחר שבעים איז די וואס זענען די ווערטער פון רב? יום שבעים עולה לכאן ולכאן, דער לכאן ולכאן אז דו נוצט אים אויס איז קען ער נוצן יום ע"א אויך, און ס'שטייט אין די משנה אז ע"א קען מען אים נישט נוצן, איז פשטות איז נישט עולה לכאן ולכאן. קומט אויס. יא, אבער די גמרא טענה'ט אז עס איז נישט גענוג מדויק אין די משנה. איז די סיכום הדברים קומט אויס אזוי, איז טאקע ס'בייט זיך ביי יום עין א', יום עין א' איז שוין נישט מובלע, און נאך א זאך, אז וואס רב האט געוואלט זאגן, אז לאמיר זאגן דער נולד בן איז פארדעם, קען מען נישט זאגן אז מ'קען שוין ברענגען אלע קרבנות ביום ק'. די תוצאה פון רב זאל. יא, רב האט געוואלט אנקומען צו א חידוש אין דין. ווייל מען זאגט נישט יום א' עולה לכאן או לכאן, מען קען נישט נוצן איין טאג צוויי מאל. דאס איז די סיבה אז מען נוצט עס נישט צוויי מאל. יא. און מיר גייען ווייטער. די גמרא זאגט, די משנה איז טאקע שטימט נישט מיט רב, אבער רב קען שטימען מיט אנדערע תנאים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די הייליגע גמרא ורב כמאן אמרה לשמעתיה, מוז דאך זיין רב האט געהאלטן ווי איינער פון די תנאים, אילימא כאבא שאול, אפשר שטימט עס מיט אבא שאול דתנן, מיר האבן געלערנט אין די משנה, ס'שטייט אין מסכת מועד קטן, הקובר את מתו, יא באמת א ברייתא דאס, הקובר את מתו שלושה ימים קודם לרגל, בטלה ממנו גזירת שבעה, עס איז שוין נישט דא קיין שבעה ווייל ער האט שוין געהאט די עיקר פון די דריי עיקר טעג פון אבילות, איז די יום טוב קומט און איז מפסיק. מיר למעשה פסק'ענען אז אפילו מ'האט זיך נאר געגעבן א זעץ אוועק איין מאל איז שוין מפסיק, אבער דא שטייט אז דארף זיין גאנצע דריי טעג פון שבעה און נאר נאכדעם קען יום טוב קומען און עס אפשטעלן. שמונה ימים קודם לרגל, בטלה ממנו גזירת שלושים אויך, שבעה האט ער שוין געענדיגט און האט שוין אנגעהויבן שלושים, איז אויב אזוי שוין בטל די שלושים. יא דער פרט פסק'נט מען די צווייטע פרט, ווען ס'איז ראש השנה יום כיפור סוכות איז מבטל אלעס, ווייל די ראש השנה איז מבטל איינע, און שפעטער עס קומט נאכאמאל א יום טוב ווערט אנגעהויבן די שלושים איז מבטל די שלושים אויך. ומותר לספר ערב הרגל, נאכדעם איז דא נאך א הלכה דא אז ער מעג זיך אפשערן ערב הרגל, ער האט ער האט א היתר צו זיך שערן לכבוד יום טוב, ווייל אויב ער וועט זיך נישט שערן דא לכבוד יום טוב וועט אריין קומען יום טוב ווען ער איז ווען ער איז מנוול, איז. יא יא, איז איז דא נאך א הלכה אז פון כבוד הרגל מעג ער זיך אפשערן, די מ'רעדט וועגן דעם מענטש וואס האט אנגעהויבן מיט איין טאג, דער מענטש וואס האט אנגעהויבן די שלושים, קומט דאך אויס אז ער האט יעצט אנגעהויבן די שלושים, שלושים דארף מען זיך נישט שערן, ער מעג זיך שערן, ואם לא סיפר ערב הרגל, איז עס א איז א בזיון, איז אסור לספר אחר הרגל ביז די גאנצע שלושים, ווייל ער האט נישט חושש געווען לכבוד הרגל, איז אויב אזוי איז די רגל נישט מבטל פאר אזא סארט מענטש די שלושים, און דארף עס ווייטער פירן. ס'איז א סארט קנס. ס'איז דא אזא סארט סברא וואס ווערט דערמאנט אין די פוסקים לגבי שערן די נעגל. אז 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 מ'טאר נישט, ס'קומט אויס אלעמאל די צווייטע טעג יום טוב, שערן די נעגל פאר שביעי של פסח אדער פאר שמחת תורה. איז א מענטש האט גרויסע נעגל, ווען א מענטש האט נישט געשארן פאר יום טוב, איז אין אסאך א גרעסערע פראבלעם אז ער טאר נישט שערן פאר שמחת תורה. יא. אם חששת לכבוד הרגל, יא, ווייל איינע פון די סיבות אויף וואס מ'לאזט נישט חול המועד, איז כדי מ'זאל עס טון פארדעם. אז דו האסט עס יא געטון פארדעם, ביסטו טאקע מער קל. דאס איז אזא סארט סברא, אבער ס'קומט אביסל פון א אנדערע פלאץ. מיר גייען אריבער דף ט"ו עמוד ב', אבא שאול אומר, ער דינגט זיך מיט די תנא קמא מיט צוויי זאכן. ערשטנס לגבי די בפירוש'ע זאך וואס ער דינגט זיך איז, אז ער זאגט אז אפילו לא סיפר קודם הרגל מותר לספר אחר הרגל, ווייל ס'איז מבטל, פארטיג. מ'גייט נישט יעצט מיט קנסות, די יום טוב האט מבטל געווען די שלושים. און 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 ער פירט אויס שכשם שמצוות שלושה מבטלת גזירת שבעה, כך מצוות שבעה מבטלת גזירת שלושים. איז קוק, אין די ערשטע חלק פון זיינע ווערטער האט קלאר זיך געדונגען אז אפילו איינער האט זיך נישט געשארן פאר יום טוב מעג ער זיך שערן נאך, טאר ער זיך, מעג ער זיך, מעג ער זיך שערן נאך יום טוב ווייל שלושים איז בטל ממילא ווייל יום טוב האט עס מבטל געווען. אבער אין, קוק גוט אין די ווערטער וואס ער נוצט, כשם שמצוות שלושים מבטלת גזירת שבעה איז אזוי ווי פריער, אבער קוק וואס ער זאגט דא, מצוות שבעה מבטלת שלושים. פארוואס שטייט נישט מצוות שמונה? ווי ווערט בטל די שלושים? אז מ'האט געענדיגט די שבעה און מ'האט אנגעהויבן איינע טאג פון די שלושים, אזוי האט תנא קמא געזאגט. איז מבטל שלושים? מצוות שבעה איז געענדיגט די שבעה. דא שטייט, אזוי אויך איז מצוות שבעה מבטלת גזירת שלושים. וואס מיינט די ווערטער? איך דארף דאך האבן אביסל פון די אכטע. נאר וואס? אה, מוז זיין, מאי טעמא דאבא שאול, לאו משום דקסבר, השביעי עולה לכאן ולכאן. איז אויב אזוי, די אנהויב פון די זיבעטע זענען זיי אויפגעשטאנען נאך שחרית, מ'האט זיי געהייסן צו שטייטס אויף, אויפגעשטאנען. די אנדערע חלק הייבט זיך אן די שלושים, און ביינאכט איז געווארן יום טוב. איז אוודאי האלט ער מיט די יסוד מ'דארף אנהייבן די שלושים, מ'קען שוין אנהייבן די שלושים, סוף די זיבעטע, און רב האט געזאגט עולה לכאן ולכאן געבויט אויף אבא שאול. זאגט אבער די גמרא, ניין, דילמא עד כאן דקאמר אבא שאול, אלא באבילות ז' דרבנן, די גאנצע מושג פון אבילות שבעה איז דרבנן, אבילות פון די ערשטע טאג איז א דאורייתא, אבער אבילות ז' איז זיכער דרבנן, אבל בנזיר דאורייתא לא. איז אויב אזוי האסט נישט קיין ראיה צו די שיטה פון רב, זאגט די גמרא אלא רב דאמר כרבי יוסי, תניא רבי יוסי אומר שומרת יום כנגד יום ששחטה וזרקה עליה ושני שלה, אה, צאמגעשמיסן דא האלב שס, סיי קרבן פסח און סיי הלכות פון שומרת יום, די כלל איז א א אישה וואס זעט אין די זמן וואס זי איז רגיל, אין די סדר פון די מחזור, דאס הייסט נידה, אויב זי האט געזען בי"א יום וואס איז נישט די סדר פון זען, ס'איז לא עת נידה, לא עת נידה, ס'איז נישט די צייט, דעמאלטס איז דא די הלכות פון זבה, וואס אויב ס'איז געווען דריי טעג ברציפות, און ס'איז וויכטיג ווייל די גמרא גייט אויך רעדן וועגן א זבה גדולה, דריי טעג ברציפות הייסט עס א זבה גדולה, דעמאלטס דארף מען האבן ז' נקיים און טובל'ן. בעצם אלס זבה וואלט מען געקענט טובל'ן בייטאג אויך, נידה דארף טובל'ן ביינאכט, און אויב ס'איז געווען אין די לא עת נידתה יום אחד, איז א שומרת יום כנגד יום, די טייטש איז איין טאג דארף זי זיין ריין, און זי גייט אין מקווה און זי האט געענדיגט מיט דעם, דאס איז זבה קטנה. זאגט די הייליגע ברייתא רבי יוסי אומר, לאמיר זאגן א אישה איז געווען אין דעם יום וואס זי האלט בנקיות בטהרה, כנגד די יום וואס זי האט געזען. א זבה קטנה. יעצט זי האט געוואוסט אז ביינאכט גייט זי זיין, גייט זי זיין טהור, זי גייט קענען עסן, האט מען אינזינען געהאט און מ'האט געשחט'ן קרבן פסח פאר איר, ששחטו וזרקו עליה, מ'האט מ'האט געשחט'ן און מ'האט געשפריצט די בלוט פאר איר, והשני שלה, שני מיינט דער טאג וואס זי איז שומרת יום כנגד יום, דאס איז אויסגעקומען ערב פסח, מיט די אלע לחץ פון צוגרייטן פאר פסח, י"ג האט זי געהאט א ראיה. י"ג האט זי געהאט א ראיה, איז י"ד געווען דער שומרת יום כנגד יום, וואס דאס רופט זיך אן שני שלה. אה? י"ד האט זי נישט געזען. דערוויילע, ווייל מיר זענען אין די המשך המעשה. זי זי היט דאס בטהרה, און זי ווייסט אז ביינאכט גייט זי זיין טהורה. איז מ'איז שוחט וזורק עליה, זי ווערט א מנויה אין די קרבן פסח, ווייל עסן גייט זי מעגן עסן געזונטערהייט. ואחר כך ראתה, א אנגעשטרענגטע ערב פסח, נאכדעם וואס איז געווען שחטו וזרקו עליה, איז געווען א ראיה בהמשך פון יענעם טאג, הרי זו אינה אוכלת, פארוואס אינה אוכלת? ווייל זי איז יעצט טמא, זי איז טמא איז א פאקט, אבער מצד שני ופטורה מלעשות פסח שני, וואס איז דער פטור מלעשות פסח שני אין קאפ אריין? וואס איז פשט אין דעם? מ'האט געזאגט פאר איר זיי שומרת יום כנגד יום, זי האט נישט מצליח געווען, ניין, אם ירצה השם א קומענדיגע מאל, אבער דערווייל איז נישט געווען, וועלכע קרבן פסח, ווי האט געארבעט די קרבן פסח פאר איר? מאי טעמא דרבי יוסי, למה משום דקסבר מקצת יום ככולו, און אויב אזוי וויל מען זאגן אזא אינטערעסאנטע זאך, די ערשטע האלב, די ערשטע האלבע פון די שומרת יום כנגד יום האט האט געארבעט, און ווען זי האט געזען שפעטער דם, איז וואס ווי קוקט מען עס אן? מיר זאגן אז מכאן ולהבא איז זי געווארן טמא, אזוי קוקט מען אן די מעשה. איר זעט, די גר"א לייגט אריין דא די ווערטער, ומכאן ולהבא איז זי געווארן טמא. אין הכי נמי, ווער האט געזאגט אז נישט? פארוואס קען מען נישט זאגן אז יעדע שומרת יום כנגד יום זאל זיין מקצת יום ככולו? ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך. די גמרא וויל זאגן, פאר ווי קען מען דארף האבן זיבן טעג קען מען, ס'איז דא א גאנצע סוגיא אין די גמרא ביי ז' נקיים, אמת'ע שבעה נקיים וואס מ'דארף האבן מדאורייתא, אז די לעצטע טאג מאכט מען א מקצת יום ככולו. ס'איז נישטא קיין סוגיא נאר ס'איז א למעשה, ווייל א זבה קען זיך באמת טובל'ן בייטאג. זי האט געענדיגט מקצת יום ככולו. איז אויב אזוי, מסתם האט רבי יוסי אזוי געהאלטן. און צו דעם האט רבי יוסי געזאגט, אז יעצט איז זי טמא, איז געווען א נייע ראיה, ס'איז אזוי ווי א, אזוי ווי א ראיה וואס איז געשען שפעטער. ס'איז כאילו ס'איז געווען דריי טעג, אזוי ווי שטייט אין די גמרא. זי האט געזען, נאכדעם געווען איין טאג בטהרה, איז געווען די ערשטע מקצת, צווייטע האלבע טאג איז אזוי ווי א דריטע טאג, איז יעצט איז זי טמא אויך די דריטע טאג, אבער די פסח האט זי אריינגעכאפט אין די צווייטע טאג, ווען זי איז נאך געווען בטהרה, דעמאלטס איז געווען שחטו עבורה. איז אויב אזוי וויל די גמרא זאגן רב, רב האט געהאלטן אזוי, און אז רב האט געהאלטן אזוי, האט רב געזאגט איך זעה דא א מין מהלך פון אוי לכאן או לכאן, איך האב איין טאג, די ערשטע האלבע טאג איז געווען מאנטאג, די צווייטע האלבע טאג איז געווען דינסטאג, איך האב דא אזא מין. און דאס איז א דאורייתא'דיגע זאך, זאגט די גמרא עס איז נישט קיין ראיה, פארוואס? יא, איז די גר"א באמת זאגט אז מ'איז גורס אביסעלע אנדערש, מען מאכט אזוי משום קסבר מקצת יום ככולו ומכאן ולהבא הוא מטמא, און מען נעמט ארויס די ווערטער ממאי ודילמא משום דקסבר, און נאר ביי ומי איז די גמרא'ס קשיא, דו זעסט? די גאנצע ודילמא. עס גייט אזוי, רבי יוסי געהאלטן מקצת יום ככולו, און אויב אזוי די טומאה איז געשען שפעטער, און אויב אזוי האט רב געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, פרעגט די גמרא מי סבר רבי יוסי הכי, דען רבי יוסי אזוי געהאלטן והתניא רבי יוסי אומר, זב בעל שתי ראיות, לאמיר זיך דערמאנען, וואס איז די הלכה מיט זב בעל שתי ראיות? ביי אים גראדע גייט עס מיט ראיות נישט מיט טעג, איז אויב ס'איז דא איין ראיה איז ער א פשוט'ער בעל קרי, אויב ער האט צוויי ראיות דארף ער שוין האבן שבעה נקיים. נאר קרבן דארף ער נאר ברענגען אויב ס'איז געווען דריי ראיות. איז זב בעל שתי ראיות וואס דארף האבן שבעה נקיים, ששחטו וזרקו עליו בשביעי, פאר דעם שטייט דא בשביעי, ס'איז געווען די זיבעטע טאג און מ'האט געשחט'ן ווייל מ'האט פארשטאנען אז היינט ביינאכט ער גייט זיך טובל'ען ער גייט זיין טהור אלץ איז בסדר. וכן שומרת יום כנגד יום ששחטו וזרקו עליה ואחר כך ראו, דאס איז ממש די ציור פון פריער, און ס'שטייט בפירוש אין די נייע ברייתא וואס מ'ברענגט דא, אף על פי שמטמאין משכב ומושב למפרע, אויב דער טאג איז געווען א ראיה און דאס עוקר, ס'הרג'עט אוועק די שבעה נקיים אויף צוריקצווועגס, דאס איז זאכן וואס דער זב איז געזעצן אויף דעם פאר די ראיה ביום השביעי, ער איז שוין זיבן טעג ריין, און א מינוט פאר די שקיעה ביום השביעי האט ער געזען, מטמאין משכב ומושב למפרע, פטורין מלעשות פסח שני. דאס איז שוין טאקע אינטערסאנט, ווייל ווי ווי טייטשט ער דער זאך אז ער איז טהור צו ער איז טמא? אבער לאמיר טייטשן די ווערטער פטורין מלעשות פסח שני, זיי האבן יוצא געווען, באיזה שהוא אופן האבן זיי יוצא געווען. יא, אבער די גמרא טענה'ט, אבער א מינוט, דאס וואס עס שטייט מטמאין משכב ומושב למפרע, מיינט אז ס'איז גארנישט געשען. האסט געוואלט האבן שומרת יום כנגד יום, האסט נישט מצליח געווען. נישט קיין מקצת נישט קיין גארנישט. האסט געוואלט האבן ז' נקיים, איך האב אויך געוואלט. וואס זאל מען טון? שטייט דא רבי יוסי האלט נישט אז א מקצת ארבעט. פארטיג, ס'ארבעט נישט. איז קען מען נישט לערנען אזוי ווי פריער. איז אויב אזוי, דו האסט געוואלט זאגן רב האלט ווי רבי יוסי, און דו האסט געוואלט זאגן אז דאס איז די מהלך פון רבי יוסי, אבער רבי יוסי האלט בפירוש נישט אזוי. ענטפערט די גמרא, מאי למפרע מדרבנן. אז דאס וואס איז מטמא למפרע איז מדרבנן, און בעצם מען נוצט יא דער טאג. רבנן האט מען געהייסן מחמיר זיין מטמאין משכב ומושב, מען קען אלץ לערנען אזוי ווי רב, איז רב האט א גוטע פשט. לאמיר מסכם זיין, ס'איז געבליבן א גוטע פשט, רב ביי אונזער סוגיא זאגט יום שבעים או לכאן או לכאן, ווי וועמען גייט ער? נישט ווי די משנה, ווייל אויב אזוי וואלט געדארפט שטיין אחר אחר. ער קען נישט גיין ווי אבא שאול, וואס עס שטימט, אבער אבא שאול האט עס געזאגט לגבי נזירות, און דארטן איז א דרבנן'דיגע זאך קען מען מיקל זיין, ווער זאגט מ'איז מיקל ביי דאורייתא'ס? אבער איך האב געטראפן דא א רבי יוסי, וואס רבי יוסי האט געזאגט אז שומרת יום כנגד יום האט יוצא געווען קרבן פסח. און שפעטער שטייט אז אויך א זב איז יוצא קרבן פסח, ווי איז דער יוצא קרבן פסח מדאורייתא? פשט איז, ס'ארבעט, ס'איז צוויי טעג, ס'איז או לכאן או לכאן, ס'איז געווען א שבעה נקיים, שפעטער איז געווען א טומאה, בסדר שבעה נקיים איז כאילו א צווייטע האלבע, ס'איז גוט, איך האב א רבי יוסי אז ס'ארבעט דאורייתא'ס און פארטיג, הכי נמי מסתבר אזוי ווי רב, זאגט די גמרא, פארוואס איז מסתבר אזוי ווי רב, דאי סלקא דעתך מדאורייתא, אויב מ'וועט לערנען. אז די מפרע איז מדאורייתא, איז אמאי פטורין מלעשות פסח שני, ווייל עס איז א סתירה מיניה וביה, עס האט עוקר געווען. דו מוזט דאך לערנען אן דעם וואס איך זוך צו איינטייטשן די ברייתא מדרבנן איז מוכרח מיניה וביה פון די ברייתא אזוי. איז אויב אזוי האב איך א גוטע פשט, די פשט. ענטפערט די גמרא, אזוי ווי אסאך מאל, דהכי נמי מסתברא נישט מוכרח. איך קען לערנען נאך א וועג אין די ברייתא, איך זאג נישט אז ס'איז נישט דא דער ערשטער וועג, אבער איך האב נישט קיין ראיה ס'מוז זיין דער ערשטער וועג. דאס וואס דו האסט יעצט געוואלט זאגן אז די מטמא משכב ומושב למפרע מיט פטורין מלעשות פסח שני איז אזוי שטארק זיך סותר, אז די איינציגסטע תשובה אויף דעם איז אז די מטמא איז מדרבנן און די און די און די און די יוצא זיין קרבן פסח איז מדאורייתא, ס'מוז נישט זיין. לעולם אימא לך אז די טומאה איז יא מדאורייתא. איי ווי קען זיין אז ער האט יוצא געווען קרבן פסח? ווייל תהום דזיבה התירו. טומאת התהום מיינט א טומאת זיבה וואס האט נישט געוואוסט. ווען מען לערנט הלכות טומאה שטייט אז ס'האט קולות. איינע פון די קולות איז אז אויב מ'האט געמאכט א קרבן פסח ביי א מענטש וואס דעמאלטס איז נישט געווען ידוע אין די גאנצע וועלט ווייל קיינער האט נישט געקענט וויסן ווייל ס'איז נאכנישט געשען אז ער איז טמא, דער זאך מאכט נישט קאליע אז דער פסח זאל ארבעטן פאר זיין נשמה, אז שחטו וזרקו עבורו, אז עס זאל עס קאליע מאכן. מען האט געטראפן, ס'איז נישט די ערשטע מאל וואס שטייט דער מושג. ווייל ס'איז מער קל, מען לערנט זיך אויס הלכה למשה מסיני איז די זאכן. אז טומאת התהום, תהום מיינט אז איך ווייס נישט בדומה צו א תהום. אויב אזוי, די גמרא'ס תשובה, זייער געשמאק. איך קען לערנען אזוי. איך קען לערנען פשט אין די ברייתא אזוי ווי רב, על כל פנים, רב קען לערנען ווי רבי יוסי, אבער הכי נמי מסתברא האב איך נישט קיין ראיה. עד כאן.